Республикаса юралысь ветліс Мылдінӧ, кӧні видзӧдліс, кыдзи мунӧны уджъяс керкаяс кыпӧдӧм кузя. Татчӧ вуджасны шогмытӧм керкаясысь олысьяс. Турун веж улич кузя лэптӧны ӧтпырйӧ кык стрӧйба республикаса уджтас подулын. Подрядчик зільӧ помавны таво помӧдз. Этаж за сколько вы собираете? Мы этаж собрали после, где-то, наверное, дней 25. Этаж. Месяц, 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 да. 5 месяцев. Но мы хотим, у нас четыре осталось. Через 2 недели электрику делаем. Вот смотрите, мы уже с той стороны, да, да, ПГП плиты уже сделали. Мы хотим параллелить, и окна все уже приехали, окна. Мы хотим два этажа поднять и сразу хотя бы черновую отделку. Контур закрыть. Черновую отделку и так поэтапно, чтобы параллельно с коробкой. Стрӧйтанін видзӧдлӧм бӧрын Владимир Уйба аддзысьліс Мылдін районса власьт петкӧдлысьяскӧд. Муниципалитетын матӧ 30 процент оланін шогмытӧм нин, а 82 судта пуысь керка вермасны киссьыны. 33 патераысь йӧзӧс колӧ сюся вуджӧдны мӧд оланінъясӧ. Коми Республикаса правительство пӧртӧ аварийнӧй оланінысь йӧзӧс вуджӧдан уджтас. Регионын кыпӧдӧны керкаяс «Жильё и городская среда» программа подулын. 2019-ӧд восянь 500-ысь унджык морт вуджисны выль патераясӧ. 4800 олысь вуджисны мутасъяс сӧвмӧдан фондлӧн сьӧм отсӧг. Талун кежлӧ кыпӧдӧны керкаяс Мылдін, Сыктывдін, Койгорт, Кӧрткерӧс да Емдін районъясын. Нӧшта ӧти керка Воркутаса Елецкӧй посёлокын.